bini sharik ni jorao RC Ghat Bidhansabha Kendroni Bisingo Warengto Amchayo Dipramothani kaisa Lukurok panda Laijak o Lukurok panda o phaimanja phainai Dipramothani chairman Bubagra aboni bagoi Hohom Dodom ni bising tikai tabu stage ekuni rogo kam kale o thayo norok joyakari nai tu Bubagra norok Lamsoknani bagoi bumi tipai haidi norok joyakari Bini sharik ni jorao RC Ghat Bidhansabha Kendroni Bisingo Warengto Amchayo Dipramothani kaisa Lukurok panda Laijak o Lukurok panda o phaimanja phainai Dipramothani chairman Bubagra aboni bagoi Hohom Dodom ni bising tikai tabu stage ekuni rogo kam kale o thayo norok joyakari nai tu Bubagra Lamsoknani bagoi tipai haidi nai norok joyakari o thayo no phainai Bubagra Dipramothani tipai sanna Laijak norok joyakari Laman ang kalamaran, kugot ay sana